Ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Benadeta Chiwandamiya, koma poyamba nayi mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inapha Saulos Chilima yafika komwe ndegeyo inagwa. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Msundwe m'boma la Lilongwe. Ndipo munthu yemwe anasowa pa ngozi ya bwato pa nyanja ya Chilwa Lolemba wapezeka atafa. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, komiti ya Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege ya pa June 10, 2024 yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena 8 Lachiwiri inapita ku nkhalango za Viphya komanso pa bwalo la ndege la Mzuzu ngati mbali ya kafukufuku wake. Malo oyamba anali ku Nthungwa komwe ndegeyo inagwera pomwe komitiyi inayesetsa kudziwa mmene ndegeyi inapezekeredwa, zimene zinachitika maka zimene zinachitika ndegeyo itagwa komanso mmene matupi a omwalirawo anazindikiridwira ndi kusamaliridwa. Feston Malekezo anali komweko ndipo watitumizira lipoti ili. Motsogozedwa ndi a Walter Nyamilandu amene ndi wapampando wa komitiyi, aphunguwa anaunikira ntchito za anthu amene anatenga nawo mbali pa ntchito yosaka ndegeyi. Magulu amene anatenga nawo mbali pa tsikuli ndi kuphatikizirapo apolisi motsogozedwa ndi mkulu wa apolisi mdziko muno a Richard Luhanga, akuluakulu ochoka ku Malawi Defence Force, ku unduna wa zaumoyo, ku nthambi ya Civil Aviation komanso Malawi Red Cross. Poyankhapo za mmene ndegeyi anayipezera, mmodzi wa asilikali anati iye limodzi ndi asilikali ena atatu ndi omwe anatsinidwa khutu ndi anthu ena ocheka matabwa mu nkhalangoyi amene anawawuza kuti anaona chinthu china chodabwitsa pamwamba pa phiri la Nthungwa. Iwo anatsatira izi nkuyamba kulondola kumene anakaona ndi kupeza ndegeyi. Powuza komitiyi ati ndegeyi inaomba mtengo ndi phiko lake lakumanja ndi kugwera pansi mwaluwiro ndipo inakhwekhwereka, zimene zinachititsa kuti mainjini ake athothoke ndi kuti iphwasuke. Kumbali yawo, apolisi akuti nawonso anali amodzi mwa anthu amene anayipeza ndegeyi mwansanga pakati pa 9 komanso 10 koloko mmawa wa pa June 11, 2024. Iwo anati thupi la Chilima ndimene linapezedwa mwansanga ndipo matupi atatu ndi amene anapezedwa atakanirira mndegeyi. Kuchoka apo, komiti inakayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe zinadziwika kuti pa nthawi ya ngoziyi bwaloli linalibe chiphaso chilichonse, ndipo malinga ndi akuluakulu oona zamlengalenga, kutera pa bwaloli kunali kufuna kwawo amene akuligwiritsa ntchito. M'mawu ake, wapampando wa komiti ya Nyamilandu ati zomwe apeza pakadali pano zikungoonetseratu kuti ntchito yosaka ndegeyi sinali yophweka. Tinachiona choyenera kuti tisanayambe china chilichonse tipite pa ground, tikaone pa ground panali bwanji malo ano pa Nthungwa pamene ngozi inachitika. Ndiye timayenera kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino, kuti timangomva kuti ndi pa phiri, timangomva kuti kuli kuliso chigwa, timangomvanso kuti pali mitengo. Ndiye zinali zovuta kuti tikapita kumakafunsa anthu mafunso, zinthu zonse tinazione, komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji, mmene zimakhalira kaya munthu nyumba ikathyoledwa, apolisi amafunsa, angomva asanalembe ma statement. Lero sikuti timatenga ma statement ake, timangomva ma story. Komitiyi imene ili mamembala okwana 13 inayamba ntchitoyi ku bwalo la ndege la Kamuzu ndipo ipitirira ndi kukaona ziduswa za ndege imene inagwayi zimene zikusungidwa ku Zomba. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Msundwe m'mbali mwa msewu wa Lilongwe kupita ku Mchinji pomwe akuti akugwira ntchito yolimbana ndi umbanda mderali. Times inapita ku Msundwe komwe inapeza kuti msewu olowera mderali watsekedwa ndipo pa nthawiyo panalibe amene amaloledwa kudutsa. Rebecca Chimjeka Matemba akufotokoza zambiri. Padakali pano apolisi atsimikiza kuti anthu 14 amangidwa pa milandu yosiyanasiyana, kuphatikizapo kusunga mafuta mosaloledwa ndi kugulitsa mowa wachinyengo. Ndipo nduna ya zamdziko Peter Mukhito wati cholinga cha ntchitoyi ndi kubweretsa mtendere komanso kuletsa magulu omwe amafuna kusokoneza bata. Ndipo titawafunsa andunawa kuti mwina izi zikuchitika pokumbukira pa zomwe zinachitika mchaka cha 2019 pomwe wapolisi wina, Superintendent Upile Khanje, anaphedwa kwa Msundwe ndi gulu la anthu, iwo poyankha anangoti mdziko muno Muli balakisi imodzi ndipo sakufuna kagulu kena ka anthu kadzidziwika kuti balakisi. Omenyera ufulu anthu Michael Kaiyatsa wachenjeza kuti achitetezo asamavutitse anthu osalakwa ndipo akuyenera kulemekeza malamulo a maufulu a anthu. Kampani ya Presscane yapereka ndalama yachipukuta misozi yokwana 895 million kwacha kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi oyipa omwe anasefukira ku madamu ake. Mkulu wa kampani a Bryson Nkhoma-Anthu akukhulupirira kuti ndalamazi zithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa awo anakumana nawo, kuphatikizapo kuwonongeka kwa mbewu. Iwo alankhula izi pamwambo wopereka ndalamazi kudzera ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Chikwawa. A Nkhoma-Anthu akufotokoza. Wathu ndi wachisangalalo kwambiri kuti tafika mnyengo ngati imeneyi tsiku la lero, pamene tapereka cheke chimene anzathu aku council alandira m'malo mwa ma communities amene anali affected itachitika spillage, mbewu zawo zinawonongeka. Ndiye apapa tafika pa mlingo onena kuti tsopano anthu amenewo akhoza kulandira chipukuta misozi chawo. Ndipo bwanamkubwa wa boma la Chikwawa a Frank Mkandawire ayamikira mbali zonse zokhudzidwa poyendetsa nkhani mwabata ndi mtendere. Tiri kukondwa ngati Chikwawa District Council kuti lerolo tikufika kumalechereche kwa nkhani imene inakhudza anthu athu kuno ku Chikwawa malingana ndi kusefukira kwa madosi. Madosi amenewa anasefukira nthawi imene anthu mbewu zawo zinali pafupi kucha andi mbewuzo zinawonongeka, ndipo tinene pano anthu anali okwiya, koma kwa lero ndikhulupirira kuti mkwiyo umenewu ukhala onena kuti anthu adekha chifukwa choti ndalama zatuluka zimene tiyapangire compensate ndi kuwonongeka kwa mbewu kumene kunachitika. Amalawi ena ayamba kusonkhetsa ndalama zowathandizira kuchoka mdziko la South Africa ndi kubwerera kuno kwawo. Izi zikuchitika pamene akuti akukumana ndi nkhanza zomwe nzika zina za mdziko la South Africa zikuchitira anthu ochokera m'mayiko ena. Isaac Salima watitumizira ripoti ili. Amalawi amene amakhala mdziko la South Africa komanso nzika za maiko ena akhala akuchitiridwa nkhanza zimene zakhala zikuchitika mdziko la South Africa. Posachedwapa tidafotokoza nkhani yakuti Amalawi ambiri akhala akubwerera mdziko muno kugwiritsa ntchito zipata za Mwanza komanso Dedza, chinthu chimene akuluakulu kuti mwina nchifukwa cha kuchuluka kwa nkhanza zimene zikuchitika mdziko la South Africa. Pakadali pano Amalawi amene akukhala mdzikolo ati ngati njira imodzi yofuna kubwereranso kumudzi akhala akusaka ndalama kuti athandize anthu ena amene alibe kuthekera kwakuti angabwerere mdziko muno. Mmodzi mwa anthuwa, Leticia Banda, amene amakhala ku dera la Johannesburg, watifotokozera kuti awauza kuti pakamafika pa 30 Juni chaka chino nzika za South Africa sizifuna kuonanso nzika za maiko ena. South Africa sicela ukuthi angalokuthi kuthiwa nje ngesandla sakhe kufe umuntu wase South Africa kusukela namhlanje. Iye adati pakadali pano zinthu sizili bwino mdzikolo mwakuti Amalawi ambiri afuna atabwerera kuno. Iwo ati pa chifukwa ichi akhazikitsa magulu am'masamba a mchezo ma WhatsApp kuti apeze ndalama zimene angathandizira Malawi amene afuna kubwerera kumudziwa. Pakadali pano, kunena chilungamo, ndichokuti kwa anthu amene tili ndi magrupu ngati mene ndikuneneramu, ambiri akupempha kuti afuna atanyamuka, koma magulu amene ife makhala nawo ni magulu aja othandizana pa mavuto ene ndalama zikuperewera. Ambiri akupempha kuti atanyamuka, komanso ndi thandizo limene boma la Malawi linatipasa la embassy yopanga mapassport, ambiri akuti ayi, sangakwanise kudusa malingana kuti pa Beitbridge padzadza. Amene amayankhulira unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a Charles Nkhalamba, ati ndondomeko yofuna kuthandiza Amalawi amene afuna kubwerera mdziko muno idakali mkati, kotero kuti afotokozera nzika za dziko lino akamaliza ntchitoyi. Sabata zingapo zapitazo Amalawi amene ali mdziko South Africa okwana 200 adaonetsa chidwi chofuna kubwereranso mdziko muno, ndipo boma lidalonjeza kuti liwathandiza. Mu nkhani zina, munthu mmodzi yemwe anasowa Lolemba pa nyanja ya Chilwa wapezeka atafa pansi pa bwato lomwe anakwera litatembenuka. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Zomba, a Arnold Ndalira, wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams. Mtolankhani wathu ku Zomba, Jason Malowa, walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Sam Banda Jr. Lolemba, bwato la ku ofesi ya zaumoyo ku Zomba lidatembenuzika litanyamula anthu 10 pa nyanja ya Chilwa ku Zomba. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo, a Arnold Mndalira, wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams ndipo amagwira ntchito pa chipatala cha Likangala ku Zomba. Bwatolo limachokera pa Kachulu kupita ku Lungadzi kutsidya kwa nyanjayi ndipo lidatembenuzika pa malo ena pafupi ndi mapiri achalo pa nyanjayi. Amndalira anatsimikizira Times Lolemba za nkhaniyi ndipo anati m'bwatomo munali anthu 10. Anthu 94 enawo apezeka dzulo lomwelo ndipo ali bwino. Mneneri wa apolisi ku chigawo chaku Mvuma, a Patrick Musa, wasimikiza za imfayi. Ndi zoonadi, tikhoza kutsimikiza kunena kuti munthu amene amasowa, makamaka potsatira ngozi ya boti imene inamira pa nyanja ya Chilwa, munthu ameneyu wapezeka. Komano anzathu achipatala atitsimikizira kunena kuti pa nthawiyi ndikuti iwowa adatisiya. Anthuwa amapita ku Lungadzi kutsidya la nyanja ya Chilwa kuti akapereke mankhwala a art. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pakanema wa TTV, Times Television. Tibwerenso posachedwapa ndi nkhani zina zambiri zikatha izi. Chani chimene? Sha. Che che che. Eish. Kodi lentili kuti? Ndubwera. Ndingopita ku banki ku City Center, ndikubwera pompano. Tiduse nawo, tiduse nawo. Ndingusa kumaso kufandani. Ah. Tiye, tiye tizipita. Madam. Titumize nawo ndalama. Mulisandike cash. Ah, ilipo, ilipo. Eya, pamenepo koma. Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdera lanu. Pitani pa agent wa Kwacha Point kuti mutape ndi kusungitsa ndalama mu akaunti mwanu, quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, deep Kwacha Point. Osaka nthawi ndi Kwacha Point. To see a Standard Bank, yeah. Kwacha Point. Kwacha Point. Grain Guard Super Dust, nthawi yokolola yakwana. Nkhani yayikulu tsopano ndi masungidwe ya zokololazo. Grain Guard Super Dust wafika ku Malawi, mtetezi weniweni wa mbewu monga chimanga, nyemba, mpunga, mtedza, khobwe na ndolo ndi zina zambiri, kuti zilombo tonse toononga zokolola. Kodi mukudziwa kuti ndi kusintha kwa nyengo, nankafumbwe naye wasintha? Kungotsira mankhwala wamba mu mbewu, akutafuna mpaka kunyambirira. Grain Guard Super Dust wabwera kuzathana ndi anankafumbwe okakamira ngati amenewa. Ndi botolo limodzi lokha la 200 grams, mutha kusakaniza ndi matumba 80 achimanga kapena mbewu zina. Ubwino wina wa Grain Guard ndi wakuti mutha kuyamba kugwiritsa ntchito zokolola zanu patangotha miyezi 2 chisakanizireni ndi Grain Guard Super Dust. Akupezeka ku sitolo zonse zikuluzikulu zogulitsa zipangizo za ulimi ndi ma agro dealer ambiri mdziko muno. Athanso kukutumizirani kulikonse komwe muli. Akubweretsa Grain Guard ndi a BMZ Hygiene and Pest Control ku Kasungu, paboma pakati pa Centenary Bank ndi Banja la Mtsogolo. Phone 0888 851 975 kapena 0999 851 975. Grain Guard Super Dust, mtetezi weniweni wa mbewu. Kulandiraninso, ndipo popitirira ndi nkhani zathu, anthu okwana 3000 sanaulule chuma chawo pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025, malingana ndi nthambi yoona kuti ogwira ntchito mboma adziulula chuma chawo. Nthambiyi yati ikonzanso ndondomeko zogwirira ntchito zake pofuna kulimbikitsa kuonekera poyera komanso kutsatira malamulo. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Ofesi ya boma yoonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito mboma Akuulula za chuma chawo, yati tsopano ikusintha kagwiridwe kake ka ntchito kuchoka ku ntchito yogwiritsa mapepala kupita ku ntchito yogwiritsa makina a intaneti. Izi ati zichitika makamaka mu mndandanda wawo watsopano umene uyambe kugwira ntchito mu chaka cha 2026 kufikira chaka cha 2031. Mkulu wa Odipod, a Michael Chusiwa, auza komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoyika anthu maudindo kuti kugwiritsa ntchito mapepala inali ntchito yayikulu zedi, ndipo izi zimangoyenera kuti zisinthe. Stage imene tili panopo, ndionena kuti ndondomeko yeniyeniyo ya pa intanetiyo panopo yatha. Ndondomeko imeneyi, imene tikhoza kuti ndi prototype, ngati fomu yakunena kwake, chikalata chimene chili cha intaneti, kuti anthu azingopita pa intaneti, apita pa kompyuta kandi pa foni, pasakulemba zinthu zake zija, asingozitumiza. Chimenechi chimene akutithandiza ndi a e-government, bungwe chalaboma timati la e-government. Poyankhulapo pa nkhaniyi, wapampando wa komiti ya PAC, a Joshua Malango, ati ndi nkhani yabwino kuti nthambi ya Odipod yaganiza zosiya kugwiritsa ntchito mapepala nkuyamba kugwiritsa ntchito makina a intaneti, chifukwa ntchito yawo ikhala yoyenda mwamsanga. Ngati dziko la Malawi komanso maiko, tikusuntha kuchoka ku nkhani ya kagwiritsidwe ka ntchito mwina ka kakale kupita ku nkhani ya zamakono, nkhani za intaneti. Ndikofunika mwavaso atanena a Odipod kuti ali ndi khumbo lokuti abwere ku njira zamakono, kuti anthu azitha kupanga declare zinthu zawo mnjira zamakono. Pakadali pano, nthambi ya Odipod yati yamaliza kulandira makalata kuchokera kwa anthu ogwira ntchito mboma amene aulula za chuma chawo mu chaka cha 2025-2026, ndipo zonse zikhale zikuulutsidwa mwezi uno. Unduna wa zaumoyo wati zotsatira zakafukufuku ndi zothandiza pokonza ndondomeko zothetsera mavuto okhudza ntchito zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu, a Jane Dzole, wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wopereka zotsatira zakafukufuku wa matenda otsekula m'mimba omwe bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita. Daniel Zimba walemba ripoti. Mwazina, kafukufukuyu wapeza kuti ana 4500 a zaka zosakwana 5 ndiwo amafa chaka ndi chaka ndi nthenda yakutsegula m'mimba yoyambitsidwa nkachirombo kotchedwa Shigella. Komanso odwala nthendayi aliyense amafunikira ndalama yosachepera 55,000 kwacha kuti alandire thandizo pa tsiku. Mtsogoleri wa ochita kafukufukuyu mdziko muno, Akhuzwayo Jere, wati zotsatirazi zawunikira boma ndi adindo ena pa zakapewedwe ka nthenda yakutsegula m'mimba. Tatha kuwaunikira kunena kuti Shigellayo ndi vuto ku Malawi kuno, because ana ambiri akudwala kutsegula mimba chifukwa cha Shigellayo. Komanso mankhwala amene tikugwiritsa ntchito, tatha kuwawunikiranso kunena kuti si onse amene akugwira ntchito amene timaganizira. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo, a Jane Dzole, ati zotsatira za kafukufukuyu ndi zothandiza pothana ndi matenda otsegula m'mimba mdziko muno, ndipo boma ndi lodzipereka kuzigwiritsa ntchito. Atipasa ndithu umboni, evidence pa Chizungu timate, kuti izizi kuti tizichepese zikuyeneka kukhala moteremo. Komano kumbali yathu tipanga bwanji? Tikhale ndi ndondomeko zoti tipanga bwanji? Tili ndi kuthekera pa recommendation imene atipasayi? Ndipo mmodzi wa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences, a Adamson Muula, anali nawo pamwambo olengeza zotsatirazo. Zikuthandiza, timagwira nawo ntchito limodzi, tiphunzitse anthu amene akupanga ukadaulo wa zofufuzafufuza ndi anthunso amene amagwira ntchito zachipatala. Komanso tikabwerera ku klasi ngati ife aku KUHeS, pamene tikuphunzitsa, tatolapo nzeru zina. Kafukufukuyu waonetsanso kuti pofika mchaka cha 2030, katemera wa kachirombo ka Shigella atha kukhala atakonzedwa ndi kuyamba kugwiritsidwa ntchito pambali pa mankhwala ofowola tizilombo toyambitsa kutsegula m'mimba amene akugwiritsidwa ntchito m'mayiko pakadali pano. Ndipo unduna oona zamalo wati uli ndi cholinga chowonjezera nyumba zomwe boma likumangira ogwira ntchito kuchoka pa 10,000 kufika pa 10,500. Malinga ndi nduna ya zamalo, a Chimwemwe Chipungu, izi ndi mbali imodzi yofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma akukhala mnyumba zolongosoka. Jime Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi yanena izi Lolemba pambuyo poyendera nyumba 100 za anthu ogwira ntchito zachitetezo zomwe zikumangidwa kwa Chinsapo mu mzinda wa Lilongwe. Achipungu ati boma ndi lodzipereka kumanga nyumba zamakono za anthu ogwira ntchito mboma. Kuphatikizapo ogwira ntchito zachitetezo m'dziko muno. Nyumba za polisi kapena aku army, prison, immigration sizokwanira, anthu amene alipo ambiri. Project kuyambirira tinali ndi 10,000 houses, koma plan yathu ndiye kuti iso timange zina 12,500 kuti anthu asamakhale movutikira. Pakapezekanso ndalama tiziwonjezerabe kuti onse amene amavala ma uniform, abale athu, akhale ndi malo ogona abwino. Mkhuzo Bandule ndi mmodzi wa makontalakitala omwe akumanga nyumbazi. Ndimene maonera za nyumba zambiri zoti zafoleredwa, zimene tikudikira panopo ndikuti mwime tikangolipiridwa tipitirize, koma ayipi zikuyenda ndithu, titero. Ntchito yomanga nyumbazi ndi ya ndalama pafupifupi 6.5 biliyoni kwacha ndipo ikugwiridwa ndi makontalakitala awiri. Mabungwe opititsa patsogolo maphunziro a mmera mpoyamba mdziko muno ati pakufunika kukhala ndalama zapadera mu thumba la chitukuko la CDF, monga momwe zilili kwa achinyamata ndi amayi. Mukalata yomwe mabungwewo atulutsa pansi pa bungwe la National ECD Advocacy Task Force, yomwe yasayinidwa ndi wapampando wa bungweli, Mbusa Nase Chunga, ati akufuna ndalama zokwana pafupifupi 200 miliyoni kwacha pa dera lililonse la phungu pa ntchitoyi. Kuchokera ku Mzuzu, Feston Malekezo ali ndi zambiri pa nkhaniyi. Achunga anati mu thumba la zachitukukomu boma layikamo ndalama zapadera zokwana 100 miliyoni kwacha za achinyamata komanso ina ya amayi, koma ana sanawapase chilichonse. Kotero iwo anati akhale akumana ndi makhonsolo osiyanasiyana mdziko muno ndi cholinga choti aganizirepo zoyika padera ndalama zopititsa patsogolo maphunziro a ana, makamaka a mmera mpoyamba. Achunga, omwenso ndi mkulu wa nthambi yoona za mmera mpoyamba ku Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP, atauganizira kuti makhonsolo atayika ndalama zapafupi 200 miliyoni kwacha zopititsa patsogolo ntchito za mmera mpoyamba. Tikukakambirana nawo kuti chomwe tikufuna, makamaka budget ikoyambirira kuno, kuti tifuna tionesese kuti constituency iliyonse amanga model CBCC, komanso alezi akulandira, komanso akupita ku maphunziro. Zimene zizi atayikako pafupifupi 200 million kwacha ku constituency iliyonse kuti zithandize ku ntchito ya mmera mpoyamba, ife tikhala okondwera ndikuti tayamba bwino. Kwinako tizikambirana kuti tione kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwanji pa zaka zomwe zikubwerazi. Tifuna ntchito imeneyi ioneke kuti ili ndi tsogolo labwino. Izi zikuza pa nthawi imene dziko la Malawi likhale likuchititsa msonkhano wa maiko aku Africa otchedwa Africa Foundational Learning Exchange, omwe uchitike ku Lilongwe mwezi wa Julayi. Poyankhulapo, mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association, Hadrut Mkandawire, ati zomwe akupempha mabungwewa nzomveka, komabe anati sizingakhale bwino kuti pakhale ndalama zapaderadera zogwirira ntchito za mmera mpoyamba. Iwo anawunikirapo kunena kuti chitukuko chimene chimabwera pansi pa thumba la zachitukuko la CDF chimakhala kuti akuchifuna ndi anthu akuderako, ndipo amatengera pa zinthu zimene iwowo akufuna pa nthawiyo. Ndalama zopita ku ntchito za mmera mpoyamba zakhala zikusika kuchoka pa 1.2 billion mchaka cha 2024 kufika 2025 kufika pa 300 million kwacha, komabe mabungwe osiyanasiyana anadandaulapo pa izi ndipo ndalamazi zakwezedwa kufika pa 629 million kwacha mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufika chaka chamawa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayonso mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inapha Saulos Chilima yafika komwe ndegeyo inagwa. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Msundwe m'boma la Lilongwe. Ndipo mu nkhani zina, munthu yemwe anasowa pa ngozi ya bwato pa nyanja ya Chilwa Lolemba wapezeka atafa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pa X tili pa @Times360 Malawi, komanso mutha kusindikiza star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Benadeta Chiwandamiya. Madzulo abwino. Madzulo abwino, ndine Joseph Kumpembedza kupatsirani mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yozizira ndi ya mvula yowaza komanso chifunga kupitilira usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo ya patalipatali ndi mvula yowaza m'madera ena. Chenjezo: Mphepo yamphamvu yamwera ipitirira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina pafupifupi liwiro la makilomita 50 per hour. Onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akuchenjezedwa kuti akhale osamala pofuna kupewa ngozi. Tione mene kutenthere komanso kuzizirira mawa. Ngabu kutentha kapena kuzizira pakati pa ma degrees 19 mpaka 29, Blantyre pakati pa ma degrees 16 mpaka 23, Lilongwe pakati pa ma degrees 15 mpaka 25, Mangochi pakati pa ma degrees 20 mpaka 27, Mzuzu pakati pa ma degrees 16 mpaka 22. Mphepo ikuomba kuchokera kumwera chakumvuma. Lachinayi tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali-patali yofunda ndi ya mvula yowaza m'madera ena. Tsopano tikupatsirani mmene dzuwa litulukire komanso kulowera mmawa. Mzuzu dzuwa lituluka 7 minutes to 6 ndi kulowa 27 minutes past 5. Lilongwe dzuwa lituluka 2 minutes to 6 ndi kulowa 24 minutes past 5. Blantyre dzuwa lituluka 4 minutes to 6 ndi kulowa 16 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi, ndipo munali ndine Joseph Kumpembedza. Usiku wopambana. A Pyxus Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu Februwale ndipo atha mu Meyi 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika wodalirika, mwayi wogulitsa mtedza kuzera mu njira zachilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano, kugula mtedza osa